Erev Tov nabon uvin, phat sotpi tah ahitan, video ahung kisem pon, tun lha hi, thil poimo tah in sei diu hintin, na ngainom diu hintin, question in pan utin, Israel, Bezrat Hashem, Israel a hi tampi lhung tauvin, ahung lhung ding hi 1000 something, Pu Chuvi lamkaina le a part, a member ho lamkaina Pathen in phasah le hung lhung diu hintin. Chua chu, apoimo chu tun atamjo in nupi upa ateh lang ho chu kahepoi, kadoh, kahet sunsun in, Israel ilhun tah vang uva, koi ham amasa ana che masa chu, che masa chu, koi ahe tapouvin nehna. Kadoh jousen asei, ken jong kana het lou hin oimo thei akihi pon, ahelou tamtah, kei tabang mi tampi umin, ahuti le, koi ham alhung masa, chu chu a question hi ana gel uvin lang. Tun, alhung masa chu, ken aman ong intro, self introduction hin bol intin. Alhung masa chu Pu Gideon Rei toh, Pa Simeon Gin ana hi in. Vangset umtah in, Pa Simeon Gin in, eina beisan uvin kum ijat ham khat, masangin ama chu houlimpi thei ding ana um tapon. Ahivang kipa um kit khat chu Baruch Hashem, Pu Gideon Rei houpi thei in um nalai in, ama tuni lha a kagavil hintin, chu chu a experience chungchang, ache dan chungchang, akimanchah chungchang chu kan sei hon ding hintin, tun ama jong ahan lheh tan, ol ol a kahung kihoulim diu hintin, ol ol a, kino lou tah, neina ngaipi diu hintin, tun ama jong adam thei pon, adam, na kibol vaigei val hitan tin, keimo ahin, amasangin before 3 years in ana kibol le, Pu Gideon Rei jong ahat nalai ding ahin. Tun, damlou neocha cha ahan lang ahitah jeh in, anei in ama jong hung dam thei intin, tun kakoma tou hi Pu Gideon Rei ahin. Tun lha kakihou hi, lha khat lang ache tan kakisutu thei pouvin. Kei jong boi ama jong adamlou le hospital lang ho ache le aphat hi anei thei pon. Kei jong kaboi kit ahile tah chu tun lha hi Baruch Hashem, Pathen in pha sah jeh a tun lha kakisutu hon hintin. Tun Pu Gideon Rei amin chu ihetan ken kasei in, tun ama self introduction le neokhat a history, background history asei nom ahile na, hin sei le na, Pu. Kasei khel khat, kasei lou khat hin sei ing katin, ama hin, in langa chu eipao hoitah ana het hin, avanga chu Mizoram a che a pat na tuchan toh kikal a hi, eipao hi athem tapon kasei ho hi ahe thou in, chea chu kahung kihoulim diu hintin, ahethem lou um mong le. Hoitah in na ngai lang ama jong simple pen a, Mizo simple pen a ana sei ding hintin. Na, Pu Rei tun self introduction nangma, hung kinei in lang na. Tun hoiya, nati, nasei nom nom neokhat, nangma chungchang nasei nom ho hung sei le chun na. Manipur tang kan um lai ka sawi ang a maw. Manipur a piang ka ni lo a, mahse Mizoram a piang ka ni maw. Manipur a kan pem a, kan chuan kum 13 ka nih hian Manipur a kan pem a. Mizoram atangin maw. Kan pem tirin, class 4, minute sikul a class 4 ka zawm a maw. Chuan kan um chho zel a, tlangval ka lo nia, chuan, nupui fanau ka nei a, kum 1972 ah Church of God, Zion Church of God, International ah ka lut a maw. Tichuan Church of God atang chuan, kum hnih khat ka ni a, kum hnih vel ka nih khan Church of God ka luh hnu kum hnih vel ah Judaism kan khel ta, kan play ta. Chuanin 78 ah, Mizoram ah, conference kan nei a. Mizoram leh Manipur in joint conference kan nei a. Mizoram a. Chumi tah chuan Israel a kal turin keimah chu min select a maw. Chu chu community pumpui, North East India, United Bnei Menashe khan min select a. Hnam pumpui representative tun maw. Min kal, min tir ta a. Tun, Pu Rei, hung bot tan ta leng. Manipur a chu, hoilai a chu, Mizoram a pat nahung kichon ahin. Na sei banga chun. Manipur a chu hoilai khua chu na chen ham? Tang maw. Kawnpui, Thingkangphai. Lamka bul kha. Churachandpur bul kha, town area kan nih kha maw. Kawnpui village ka awm a. Tah chuan kan awm a. Ahile, tun Judaism chu tun, Judaism, Christian a nahi masat ahin, nale. Judaism chu nangho loi a, aphut masa nahi jeh uva chu kei nung kana hetpeh na masa, Pa Thangkang interview a chu isei, kasei tauvin na. Ahile, Judaism chu nang tun chi group ma chu nang chu na hung ki interview lou jeh a chu Pa Thangkang in asei thu a chu nang chu ahung min phah jeh a chu ken kahet thu ahin na. Nang toh chun Judaism chu iti nahung mu thei ham, iti amaho lah a nahung lut thei ham ti pen chu neokhat nahung seipeh thei di. Judaism kan lo nih chhohna bul chu, a chhan ber chu, a chhan leh reason ber chu maw. A. N. Dagger kha, Jerusalem a um, A. N. Dagger kha, elder, ama nihna pawh chu elder an ti mai a. Elder A. N. Dagger kha mi zirtirna kha, tract leh lehkhabu te a rawn thawn a. Chu chu kan study a kan zir a, tiang khan Israel pawimawh zia leh Juda pawimawh zia kha kha a rawn ziak ṭhin a chu chu. Kha kha han chhiar khan, kan chhiar khan kan lung a leng a maw. Kan lung a leng a kan, kha khan min hip, min neng lo em em, min impress em em a. Mahse, kan awm dan pangngai ringawt. Church, Christian church ram, Church of God pawh kha church bawk a nia. Khami church pangngai ringawt kha chuanin hmasawnna tur a awm lo a. Tin, A. N. Dagger a zirtirna khan Israel ram pawimawh zia, ram thianghlim Holy Land a pawimawh zia kha a rawn ziak, a rawn ziak a, chuan kan lung a leng ta chu chu a ni ber, a chhan ber chu, Zion ngaihna kha kan keimahni feeling khan a lo lian tulh tulh a, a lo lian tulh tulh a, tichuan, engtin nge niang kan ti a. Chumi pan tur chuan, thil, rahbi step dang, step dang leh kan kai kha ngai ta. Chumi chu tingaihna kan hre si lo a. Tah chuan, a Juda mi hrim hrim kha kan contact duh ta em em a. Tah chuan, Israel ramah maw, Israel ramah, Indian Jewish Federation an awm a. India ram chhuak hrim hrim Federation Israel ramah hian an awm a tih te kan hria, an address khata an chairman address kha engtin tin emaw kan hre ta a, maw. Chu chu kan lehkha kan thawn ta a. Min rawn ngaihsak thei ang em, hei, chuan ka tiang kan ti a. Chuan amah chuanin, engpawh ni se, in nihna min rawn thawn phawt ro, in history, a rawn ti a. Kan history, Tribal Jews in Manipur tih booklet kan nei a maw. Tah chuan chu chu kan zuk thawn a. Khami tribal Jews in Manipur ti kha, ka thianpa, Vania Benjamin Malsawma. Chu chuan a siam a. Tribal Jews in Manipur ti kha. Kha te pawh a tha em em. Chu chu. Awle eng pawh ni se. Kei chu, chutiang chu ka ni a, ka tiang chu keima tih tur a ni lo a, hnam bo chungchang hi. Mahse, hemi chungchang hnam bo lost tribe chungchang case ah chuan a ngaihtuahtu an awm a, authority. Chutah chuan ka rawn put up ang che u a tia, mama ka lo, ka hriattir ang a ti a maw. Chuta changa a lo hrilh ta a nih chu chu chuan maw. Khami an chairman khan. Chu changa rei vak lo ah chuan Rapa Bikhaia lehkha kan lo hmu ta a. A lehkha hmasa ber first letter chu. Chu chu a nia tin, Chief Rabbi Eliazri, Ephraim Eliazri kha Bombay ah a lo zin a. A lo zin lai khan kan han contact ve a. Ani pawh chuan lehkha min rawn chhang a. Ahile pore i kha, i ga lut thu valin nung chi le hin, tun ka doh chu tun amaho houbung lah a tua Judaism hung kiphut doh houbung lah a chu iti na ga pan ham, kon ahung tep ham, invite kon hung bol ham, chule tun sei ta le hin, nan sei in nang chu Mizoram toh, ken kana gel hi, Mizoram a hi, nang hi, Mizo te lah a hi, Judaism a first, a mudoh first founder dan a ka gel ahin na. Nang masanga hung Judaism ana um ta ham ahilou le, nang hi a founder na hi ham? Manipur a Judaism kan ni a maw. Manipur a Judaism kan din a. Chu chu ni toh zawk a. Chutah chuan chairman maw. Chairman, president. Ani chutah chuan kei pawh ka la observer ang deuh chauhin ka tel a maw. Amah chu an din, an din ṭanna kha chuan ka va meeting ve tho. Ka awm lai tak a ni maw. Chuan a hnu leh deuhah chuan, chuta ṭanga thla hnih velna vice president ah min ruat ve leh ta, ruat seat in. Okay. Chu chu a ni mai a, a pawl ṭanna pawh khan maw. Ale Mizoram lang pang la le. Chuta Manipur a ṭanga a kum hnihna, a kum Manipur a Judaism kan phut khan a kum hnihna, eng loin, tirhkoh angin maw, palai, tirhkoh angin ka zuk kal ta Aizawl ah. Manipur ṭang ka zuk kal a. Judaism ka zuk au ta. Ka zuk campaign vel ta ni chu. Mizoram a? Oh, Church of God ho zingah khan. Church of God lo kha chu Christian ngau ngau kha chu kan la target lo a. Kan Church of God pui ho kha, Mizoram ami kha. Kha kha kan lo ti ho tawh kha a ni hrim hrim a. Tah chuan ka zuk au ta maw. Tichuanin kan Manipur a kum kan dinna ṭanga a kum hnihna chuan Mizoram ah chuan ka zuk au ta maw. Tah chuan Judaism chu keimah ka phut ta a. Mizoram ah chuan maw. Tichuan kan kal khawm ta a, kan tam ve nghal mai. Mi tah chuanin kan han phun pawh chuanin, Judaism kan han din pawh chuanin, 50, 60 vel chu member chu kan ni nghal thei mai bawk ta chu. Tichuan, chu Churachandpur a ka thiante pawh chuanin i zuk din thei a mi 10, minion te puitling pa an tlin chuan din anga, tia. Tichuanin branch in, Mizoram khan branch kan ti ta a, Manipur kha headquarter kan ti ta maw. Chuan kan au zel a, kan pung chho ve zel a, kan pung chho zel a. Ahile, Pu Ray, nang chu kum 13 na hi a chu Manipur a na hung chon a. Ahile, Mizoram a na pem kit chu, na pem kit chu, a Judaism na polut nom jeh a chu na pem kit nam, a reason ipi ham, a reason maw? Oh. Ipi dia Mizoram a na che kit ham? A kha kha chu pem pawh hi lo, transfer. Posting angin a ni. Mizoram a, Mizoram ho khan maw? An lo tam ve leh ta chuan, khawngaih takin an rawn tia, an rawn ngen a. Amah hian min rawn awmpui ve tawh se la. Engemaw chen chu min rawn awmpui ve rawh se, an family nen an tia. Mikhual, khualzin danga min rawn en kha chu kan duh tawk lo a. Min rawn, a family te nen min rawn thut chilh ve tawh se la. Khawngaih takin min remtih sak rawh an tia. Tichuanin Pu JK Gangte inah, Imphal ah joint meeting kan nei ta maw, Manipur leh Mizoram nen. Mizoram palai nen khan. Tah chuan Manipur khan an remti lo viau mai a, mahse Mizoram khan an ngen vak bawk sia, a ni rawh se mai na. Kum 3 zuk um sela, kum 3 vel zuk um sela, chumi zawh ah Manipur ah a lo kir leh ang ti khan. Chu chu kan thu pass dan ah pawh ziak written in dah vek a ni maw. Lo kir leh turin Manipur ah ka, engemaw chen zuk hei transfer a awm thin hi maw. Ka ti ang khan. A ni. Amah chu kum lo ni chho zel a, kan kir leh ta lem lo ta a, Manipur ah chuan maw. Zel ta. Kan awm kha. Ahile Pu Ray tun, hichan chu Manipur a na um chungchang i sei hin tin na. Tun, mipi hon jong ahet diu chu, Pu Ray hi hitabang a chu ana pang ahi in, Mizoram a jong hitabang a chu Judaism ana polut na, ama hi apalai tabang a, Manipur lang a jong tuang ken jong kihet pan in, mi jong na het pan diu hin tin, viewer ho jouse jong. Ama hi palai tabang a Mizoram to Manipur a hi apo ahin. Tun, a question i ngainom pau chu chi ta leu hin. Pu Ray tua hi, Mizoram to kithu a Manipur a tua houbung khat a um a, mi tampi um ahin na. Ajeh chu kati dan chu Mizo jong um, Vaiphei jong um, Thadou jong um na. Tampi kisutuna ahiuvin na. Kei chun kasei chu nang chu kasinmona ahipon, aute le, nahung kilhen uva ahile, iti dan a chu, iti nakilhen uva nang chu a first a Israel a che dinga nang chu nahung select thei u ham ti pa chu, akilhen dan pa chu, a process chu iti che ham nan seipeh thei dem? Tu chu conference a um a maw, joint conference. Zohmun khua a, Manipur hnaih deuh maw. Border hnaih deuh a, Zohmun khua a community an um ve a. Tah chuan kati dan chu na, i hetthem thei dinga. Tun, T Daniel chu Mumbai ho vel a na che ta chu na le. Oh, a che masa ber ania maw ba poka, Bombay a. Aute le, tun nung che kit le hin, a kiche, mipi hon a hetchen chetna dinga chu, T Daniel te to nang chu iti nahung kihet pat ham? Chu, Office bearer kha kan ni ho ta maw, phot mai na. Tah chuan, ani chu lekha thiam a ni bawk a maw. Select ta ti mai ang, Bombay kal turin. Judaism training turin. Chi masanga chu nang ong T Daniel ho toh na kivop hi ta ham? Kivop e. Inkhawm. Ama ina kan inkhawm Tuibuong a. Ahu tia le tun i het diu chu T Daniel ho te ho toh tun Pa Gideon Ray hi sotpi tah houbunga na um khom hi tauvin. A chi dan pa chu, history chi dan pau chu Pu T Daniel in Mumbai a research aga bol dinga ama select ahi in. Ima jouse an khul in chu Pu Thangkang toh interview a chu i he tauvin na. Tun, Pu Ray tun ken ka doh chu a question in che kit ta le hin. Tun hitabanga chu um ta a, nang chu Israel a che dinga chu, nang chu na hung lhen thei ham, a kilhen dan pa chu iti hi thei ham ni nam? Kikhen maw? T Daniel ipi dinga hi lou ong. Ahilou le midang khat ipi dinga hi lou ong. Ipi dinga Pu Ray hi khel khel ong ne na. Ne thima a question chu. Ma chang de min ka kikhen uva na. A kikhen. An mani kha maw? A kikhen chu na sei nom lou ong le, a hoi lou ahi le, na sei ngai lou. Ni na. Tlemin engemaw ngaihdan te hi a lo inang lo deuh a. Chuan, tlemin, Ka he chu, a houbung chi dan chu neo khat ka he deuh, ka he a. Kan kikhen te pawh chu, conference tho a, conference chum, kan kikhen na maw. Ahile tun, question a chun chi len, jang chen in chi len, nang chu, Au te le, chunglang, i het chu mi samai ma hin na. Chunglang a pat a semin a deilou chu, a lhung masa dinga a deilou chu, lhung masa lou di hin na. Ahivang chu khovel thu a, maw. A khovel thu a kha, iti nang, a process hung chia nang chu, na hung sol thei u ham. Tu khang hile, tu hun hile, nang chu, na lhin talou mai thei chu. Ne na, koima nung sol talou thei, midang tampi a thim um chu ne na. Tun, ajeh chu kan, ipi jeh a ka doh khel khel ham ti pen chu kan sei din tin tun. Ipi, na, a process nang, na kilhen dan u nang, na hung kaidoh dan, nang a che dinga na hung select dan u pen chu, neo khat nun sei le chun na. Rav Abigail in a lehkha first letter a lo thleng a, ka tih chu maw. A first letter ka min hriat hnua min rawn thawn chu, min hriat veleh min rawn thawn chu. Hei, in chanchin ka lo hria a. In lo awm ve thu te ka lo hria a. Mak ka ti a, ka lawm em em a. Ka lawm tak zet zet a ni. Unau, maw. Unau, hmel inhre tawh lo. Rei tak hmel inhre ngai tawh lo kha. Tuna kan inchhar ta a, kan inhmu leh dawn ta a. Ka lawmna sang em em a ni. Engpawh ni se, remruat plan ka nei a. Chu chu, hei hi ni. Nangmahni thalai kha, pahnih khat kha, Israel ah training turin Judaism, principle lam, engemaw deuh deuh kha maw. A bul deuh deuh kha, rawn zir turin leh Hebrew tlem pawh zir turin, kum 2 vel, zir turin, kum 2 vel Israel ramah rawn zir turin, rawn intir rawh u, a ti na. Chu chu pawimawh ber phawt, a ti ni. Chuanin kha lama mipuite zirtir leh turin. Maw? Zirtirna pe turin, ti ta. Tah chuanin, conference kan ko ta a, joint conference. Tah chuan joint conference chuan keimah kha min select, conference in min select a ni. Gideon Ray ni lo se. Simon erawh chu, tleirawl a nia, tleirawl khatiang kha chu, Ana select pon ani lo a maw. Select pon ni lo amaro chu, anu le pa hian in sum le pai te pon nei bawk a maw. Sum le pai te pon nei bawk a. Ai, khawngaih takin kan fapa hi tir ve kan duh a, a pa bana hi kalpui ve sela, damlo hritlan hran a te pawh pakhat chauh chu a nuam lo a. A pahnihna a thian atan a khawhar hnem atan kal ve se kan duh a, kan sum le pai chu kan tum vek ang keiman, kan amah hi chu. Te kha kha. Amani kha chuan community na pawh an neng lo lo a. An manage lo a sum le pai chu maw. Private in. Nanga bo chu manage. Oh, kei ro chu pawl pumpuiin Mizoram le Manipur in min tir, min manage chu na, min Ti chu, sum lam kha chu. Ti chu, hitan tin, tun, Pu Rei chu joint meeting na, joint conference ati in, joint conference ati phat le Mizoram langa patna, Manipur langa patna, Judaism ana lut masa ho meeting anei khom uva, tia chu koi chi di ham tia, a select nauva chu, Pu Rei hung jao kha hin tin, ti chu khovel thu ahin. Chung langa patna chu kei gel chu het soh kei diu tin, chung langa pat chu Hashem in agon lou chu, leiset achun masa, Israel achun masa, sut kha koiman anei thei lou hin tin, sut chu koiman anei thei lou hin tin, Pu Rei in anei jeh a, achi masa ahi ti kati nom in ken vang chu na. Tia chu, Ramthianghlim first footstep ma. Footstep. Masa ber kha. Tun, kei ka gel chu na Pu Rei ajo a joker khat nang na nuijat na dinga hin sei leng mipi ten chan chu joker sa mai thei u. Kei gel a chu, ka gel thupi val, Israel chi ding chu, smartphone hung um nai lou ding, imacha um nai lou ding, Israel itabang hung chu, tu khanga chu Israel amu thei ta chu ne nam, video vel a amu thei ta. Tu nang chi lai a chu koiman amu thei lou ding. Mu thei lou. A first a na chi ding, hoilai na jot ding. A gam chu itabanga um ding ti jong na het lou chu. Ne het lou chu. A chi kha ken Neil Armstrong te tabanga USA moon a, a first a galen tabang khop hi la chu ka gel ahin na ken vang chu. Chiva, ka gel thupi dan chu kan sei thu hin tin. Tun, a ki select dan i sei tauvin. Ama hi Mizoram to Manipur a, amaho, houbung a um ho chun kigom khom a, ana select u ahi in. Mipi in a kigom khom, ama Manipur seh seh hi talou a, Mizoram lang hong a vote tabanga chi a, ana ki select a, expenditure hihen lang ipi jong le, sumlutna, ana chi ahi in. Tun, a chi, Manipur a, a kigotna patna, tun, kanu, Pu Rei kanu amin ipi ham? Nurit. Nurit. Nurit in aphal hina ham? Pu Rei hi a select tauve. Chulai a chu internet imacha umlou hin, smartphone kiti um nailou ahi in, Israel itabang ham ti ahet nailou ahi in. Ka sei got pa chu, tu a sela pa chu, answer pa chu, ipi jeh a ka, chi tabang a chu, ka doh ham ti pa chu, jole, Pu Rei sei chai phat le kan doh ding tin. Tun, a chi got tai a select tauve, yafe, thanop um e. Tulai khang hile chu thanop um ding hin na. Chulai khang a chu, thanop um behseh ding ka gingcha behseh pon na ken um. Tun, ele family jouse a dalha ding tan, a gam hetlouna chi ding ahi in. Itabang ham jong hetlouna chi ding ahi tan na. Tun, a loinu Nurit in, Nurit, video hung doh jongle ken ka ga doh ding chu ka dei val jeh a chu. Nurit chun, Nurit in ipi a gel ham ti pen chu kan doh ding tin. Nurit a chi ding a chu, ka Pu Rei a chi ding a chu ipi, na phal ham, na phal lou ham? A adu chu, adu na chu ka phalsak vek. Kei a dal thei ni lou, engmah hi maw. Rongbawltu nih vang khan. Mizoram ah, Manipur ah ti khan. Bombay ah te pawh hei ORT kal tur a zuk hruai a maw. Amah kutah vek hian dah sia. Ahile, Nu Rin, nang gel a chu kei sei tabang a chu, gam na het kha lou a chi di hi ta in na. A danger thei ei lou le. Eiho, chi khang a ding a chu i gel a ahile, kihe pha lou ahi ta in na, hitabang a chi ding chu, na lungkham tho am? Lungkham chuang lou, a than chu Zion kan ngai a maw, kal kan chak a. Chuvang chuanin, a chu kal thei ti khan chuan kong kha um dawn a nih chu maw. Khami buai te kha chu keimahni kha chu um mahse kan buai tho a. Kha ta khan chuan phallouna engmah khatiang khan ka nei chuang lo. Tin, Bombay a, a hma daihin, ORT a, naupang a zuk dah pawn, a zuk kal a tin, a tir a Bombay a, ka kal dawn tih sawi miah lovin Bombay a tha a chutiang khatiang, Serhtan te pawh a ti a. Hei lo nei a ngai a, tui lo kha kan nei a maw. Kha kha siam a hun tawh sia. Ahin chuan khitah khian lawi ka han zawng ange tia. Chuanin, Churachandpur tlang kha ko kha khitah lawi ka han zawng ange ti. Kei chu Lamka ka kal a nih chu. Chhang ka zuar a. Chuan khatah khanin, khawnge pa ka tia. Lawi ka zawng dawn a tia, khi lamah khian a kawk an tia. Chawbel kha tian thukah kan lo dah reng a lo haw dawn kan. Khua thim a lo haw chuang lo. Zing a ni lo haw chuang lo. Kan kawmthlangah khan hei, kan makpa pa a awm a maw. Chu pa chu Lamka ka va kal teng a tia, hei Dakpu hi nia. Chuan Zangkhawthanga te inah khan a va kal ta, an lo thukhawm a. Khawiah nge Gideon-a hi awm, Vana hi khawiah nge awm, Bombay ah. Khang kha chu a hriatpui lo reng a kal dawn kha chu maw. Chuan bag pawh pakhat mah nei lo, satha bag an tih hei, tunah chuan hriatpui hre phak tawh lo ang, satha bag. Hetiang ang chen hring uih deuh mai hi khai a nih chu. Pheikhawk pawh slipper. Khatiang khan kal tawp a maw. Khatiang kha a duhna tawh leh a inpekna tawh ah chuanin keini dal mai mai kha chu engmah a sawt na awm. Kola ka vote i tivin, Nu Rin in hitabanga chu, a pau ana tasot ahi in, ahile, a last question dingin nanga dinga hi chu, ka pu Ray hi Israel a a che kona chu, nao ijat na nei tauvam? Paruk, paruk kan nei. Pagup hi ta na. Numei ijat, pasal ijat? Numei panga, pasal pakhat. Oh, si chu hin hi. A pek ber chu mipa nia. A thu thei. A thut pon tian thil kan nghen tir a maw. A thu lek lek. Kum khat ni. Thla ruk a ni, thla ruk. Oh, thla gup. Thla gup le ti. A lo ho pon tunge ti pawh hre lo reng reng. Thla gup le i, chi vang chu hahsa din chi chu. Hi chana chu, ana pang ahi uve, ti pen chu, i ga sei doh nom hin tin tun Pu Ray, a che chungchang chu, i ga sei kit u tin. Ahile Pu Ray tun, i sei banga chu, nang chu select na mu ta e na. Select na hi tan, mipi jousen an select ahi ta in. Tun na sei ding chu, na che masanga na lunggel, na nervous dan, na lunggel, na family, na dalhah ding. Ka che di ham, ka che lou di ham, na che nom am, na che nom lou ham, ti ho toh na che dan ho chu neo khat nan seipeh thei di ham na. Ai ngoro. Tuna soi kha Bombay kha ni mo. Kha kha chu kan soi toh lou mai don mai. Engpawh nise, tholom kha, contribution kha, community member khon ta maw. Dol ta a. Chungah pawh chuan kan phur em em avangin, kan ngah harsa lo a. Mizoram an rawn thaw, an rawn thawh khawm a, Manipur an thawh khawm bawk a. Tichuanin, chungah chuanin Imphal nu te ho kha an fak awm em a, Imphal nu te ho khan phur bawk a. Nang chu a hung select tau ve na. Ahile a hung select uva chu nang chu na phur tho am ahilou le Oh, ka phur tho e. Na nom lou ham? Oh, ka phur to. Phur to. Phur e. Ahile, continue ahile tun nong kisah dan chu na. Mi jong jong an phur a mo. Simona nu le pa te an tang na cha sum le pai pon tho tam a mo. Imphal nu ho, Lami nu te, Pu J K Gangte nu pa te pon tho tam a. Contribution kha. Gangte kha ka kal thei pha na po, ka kal thei pha na chan te pon ni zel a. Chuan, enge, kan Bombay chu ka lo, a hmain ka lo kal tawh a maw. Ka kha ka kal thlawhna thlawh dan vek. Bombay na na chi masa. Oh, ka chi masa. ORT a na na chi na. ORT te pawh keima zuk admit sak ten nia naupang kha. ORT a chu Pu Rei sei dan choi le, ama hin a tam zaw hi chapang ho hi a saipi he ti pa chu na. An sei in tin. A tira chuanin Pu Benjamin a nia kan president in a buaipui a maw. Chuanin, mahse, reilote ah keimah khan ka thlak ve ta. Chuanin, Mizoram leh Manipur ah thalai te admit hon vel ah han ka buaipui ta vek a. ORT director khan Gideon Rei approval chiah ka dong ang. An tia, Mizoram pawh an rawn select te kha list kha an thawn thla maw. College kal lai te pawh khan um tam a. Hei, dai zim a ni em ni lo em tih te. I rem tih zawng a ni em, rem tih loh zawng a ni em, rem tih zawng a ni em. Gideon Rei thu thu. Aman yes, na ama khan yes i tih chu yes ka lo pawm, ka lo accept ang. No i tih chu ka lo na lang a ti. Khatiang khan engkim kha min pe ta vek a maw. Na sai. Au te ai le, man ORT ang chu man, ana recommendment chu chi thei tabanga ana um in hi, chi khang chu ahi in, tun, Pu Rei, question a chun chi kit ta le hin, tun nahung ki select ta e na, Israel chi dingin. Au te le, nangma private a na kisah dan, na feel dan, family te na dalhah di ta chu. Ahivang chu doubt na nei, na thang nom tun ka doh a le, ka phur e na ti in na. Hinge na select a chu Israel na chi nom jeh chu na phur mai thei ahivang a chu family langa hi ka nu ong ka dong in, au te ai le, cha pagup na nei ta chu. Na le. Ai le, a cha neo pen chu. Ka nu le ka pa pawh tar chau tawh em em a ni. Kum 80 le. Au te ai le nang chun na dalhah ing di chu a buai a buai di hin na le. Ai le, na lungkham thuam, ai lo, na kigut dan pa chu private na, na suffer na pa chu neo khat nong sei thei di. Ama hi maw. Keima han ka ring top mai a maw ka ring a. Ka nu maw. Ka thamuang a aw. Ama hi a fel a. Min nial ngai lo a. Maw. Ka kal duhna pawh, ka kal ka zin duhna te pawh min nial ngai lem lo a. Chuan ka thamuang tho a. Ama a dam phawt chuan maw. Ama hi a dam phawt chuan ka nupui hi a dam phawt chuan ka thamuang tho. Chu mahse, rilru chu, ngai, ka fate ka tiang changchia nau kha kan nia maw, fang changchia tak kan nia. Mara chu, khang kha chu, Pathian a awm a. Pathian rawngbawlna ropui tak a ni, a ni tlat avang khan, Pa Semin a enkawl anga tiin, ngaihṭhatna ka nei tho a. Nia. Ania kha tiang khanin thil ṭha zawk, rawngbawlna ropui zawk kan neih theihna tur kha lo ni bawk sia. Pathian rinchhanin a ni mai kan kal chu. Ber mai na. Ram thianghlim kal chu maw. Ale, na chi ding, tun, Na che ding ni, jinga na che ding ta e na. Tuni lha ho vela hi, hap na nervous tho am ahilou le, na feeling dan chu hung gel, hung sei le chun na. Nervous em em lem lou, nervous vak lem lou e. Khami kan ram thianghlim a min pohna kha maw, min pohna kha, khami min pohna thlarau feeling kha a chak ve em a maw. Keima hian chu chuan min thlamuan alawm. Chuan chuan tisa lama ngaihṭhat lohna leh engemaw keimahnia nuam lohna khatiang kha ngaihṭhat lohna, hlauhthawnna maw. Khatiang kha chu ka nei em em lo. Ka nei em em lo e. Aute ai le, na kipat doh dan a chu, bus a Imphal chan na che uva. Na che u ham ahilou le, na che uva pat na, na tohdoh a pat na kon, na kimanchah dan pa chu Israel na che, na lhun chan neo khat na. Detail deuh a nei seipeh thei diu. Tichuan, mahni in aṭang chuan le kan chhuak phei ta a. Ka pate chuan min thlah a ni mai a, kan khua Kawnpui kha chu Christian vek an nia, engpawh ni se. An hriat vak lo a, kan chhuak ve, kan chhuak pawh kha a ropui lo a, maw? An hre em em lo. Chuanin, mahse, motor chuan min rawn la maw kha? Motor chuan min rawn la in ka hria, Lamka aṭang khan kan pawl te khan maw. Tichuan Lamka erawh aṭang erawh kha chuanin, mi enga bus ah kan chhuk a. Bus ve bawkin. Chu chu ni mai. Mi, min thlahtu te kha chu a puipa deuh te min thlah a. Sibudar, kan Sibudar pa, pu, kha khan min thlah a. Ale man, Imphal na lhun u ta chu. Imphal kan lhung ta. Imphal a chu lenna na che u na. Aeroplane a na che u na. Ahile direct eiho tabang a tua i che tabang uva, direct Delhi ham ahilou le. Imphal aṭangin maw. Ngaro. Imphal aṭang khan Kolkata a nia. Kolkata khan kan chawl a, rei tawk tak kha kan chawl a. Tichuan Bombay Air ah kan chuang leh ta a. Chuan Bombay nena kan inkar kha a lo hla khawp mai a, darkar 2 zen zawn kan thlawk a. Tichuan zingkar ah, Bombay kha, Kolkata aṭang kan thlawk tur kha film star kha Shashi Kapoor kha. Shashi Kapoor te nupa kha an thlawk ve a, kan thu ho leh nghal. Chuanin thla te pawh kan lakpui ve a maw. Chuanin Bombay kan thleng a, airport kan thlen khanin, a hrehawm ang reng viau a, kan awm rei lutuk a, vawt sia maw. Airport kha. Chu chu ania, Bombay ah pawh chuanin ni li, ni nga vel chu kan chamin ka hria Bombay khan. Bombay ah chuan hotel ah chuan kan thleng a. Hotel A chhawng sangpui hin a chhawng ruk ah kan thleng a. Heng mali te pawh hi awm ve si lo a. Heng hian a, tiang chuan. Hotel a chu, tun Pa Simeon Gin Ngote, ngote, ngote. Na um khawm na? Ai. Simon nen. Hotel a chu na lhun khawm u ham? Ngo ro, ni lo. Tuna hotel a chu in chhawng sang chhawng ruk ah kan thleng e, chhawng ruk ah ka ti kha chu ka kal hmasakna ni zo. Brit Mila kan ti tum hen nge nge a. Ka kalna hmasak zawk a ni, bum, ka sawi kha chu. Simon nena kan kal kha chu, Isaac a te, Binai pasal, kan thianpa ni Malsawma, Vania Benjamin maw, kan president, chumi farnu chu a awm a, ORD ah zirlai a ni. Chu kan va pan a. Nge nge a, chuan kan hre awm lo e. Chuan Mumbai a pat a chu, okay. Mumbai ah chuan Binai pasal an la innei chiah lo nu. Mahse, a innei chiah lo na, mahse, innei ang chuan an awm tawh a. Binai thianpa chu Isaac Costil chuan min va buaipui ve a, airport ah pawh maw. Chuanin thlawhna ah hianin engmah hi inziak hi a awm lo a, kan thlawhna chu maw. Chuan heng lai velah hian a tung vel Nefertiti, Nefertiti tih hi inziak phei thek a. Chu chu ka chhinchhiahna a ni mai. Khawi ram thlawhna nge pawh kan hre chiah lo kan tum. Khawi, air hostess te pawh chu eng nge, eng hnam nge ni aw te ka ti a. Mahse, eng pawh ni se, Egyptian mi an ni phawt mai sia maw. Aigupta, Cairo kha nia, kan thlawhna tur kha. Chuan. Na chi kum u chu 1981 na? 81. 81 na. A chi kum u chu 1981 hi. 1981 a chu gel leu chun imacha um nai lo hin, phone hong in langa chu um nai lo hin na. Pore, tun Mumbai a chu na kipat doh uva, le na chung hoa chu iti na kimanchah uvam, na nervous tho uvam ahilou le, na thanom nalai ham ahilou le. Chu, ni, tluang ang reng tho a. Harsatna vak kan nei lo ve. Kan seat kan luah thei a, tichuan. Amaherawhchu kan lungkham ang reng riau chu, kan bungrua kha, kan bungrua kha, kan bag te, kan englo kha, khang kha, Cairo ah khan thlawhna a inthlak leh dawn, a inchen zing dawn sia maw. Tah chu lai chuan a kim tawh lo ang tih kha ka hlau viau a. Thlawhna khan kan bungrua te a kim lo ang a, a kim lo hian kan thleng mai ang a tih te kha ka hlau a. Chuan Cairo kan han tum chuanin, va check kan duh a. Kan bungrua luggage reng reng kha an thlak dawn ta maw. Thlawhna dangah. Chulai tak chu va hmuh kan duh a. Kan va hmu duh a, chuan mi kha, a thawktu, thlawhna vela thawktu a awm kha tiang kha kan han rin zawn ve a. Tah chuan fel hmel ve tak kha, Israel a ni mai awm ang aw hei hi, te ka ti a. Israeli a ni mai ang a, ka ti a, ka han be ve chin a. A thianpa khan, hei hi, mi fel tak a nia, ti a hi, a ti pui theng cheu a ti a. Mahse, Arab vek kha lo ni sia. Chuanin, a recommend thatu pawh kha Arab bawk a nia. Chuanin, mahse, kan va lo ta. Ka suitcase kha ka hmu ta lo a. Suitcase na suk man na. Oh. Ka sut kha ka mu ta si lou a. Chungte chu ka han report vel a. Bombay ka lei thar leh nghal ni maw. Lian deuh mai. Chu chu. Suitcase a chu ipi pi. Oh. A lo thleng lou ani chu deng ana. Israel a pawt. Suitcase a sunga chu ipi pi na koi a, na van ho. Oh, von thar ngat le. Kan von thar deuh deuh kan lei thar. Bombay te kan lei thar a, kan kamis te, coat teng te pawh. Teng kha nia. Ahile, chia chu na kipan doh kit tauve na. Chi sunga chu tun, pule ka doh nom chu, Mumbai a pat na kipat doh uva. A chi ding mong mong a hi nangho Israel a pat a na hung boipi diu, na hung kilhonpi diu, mi guide deu dan mi um ham ahilou le. Israel a ka thlun teng le, ka tumi a chuan min lo boipui tur kha, min lo hmuak tur kha maw, ka tiang kha. Chu Rav Avikhal an a lo ruat a. Ahivang a chu Mumbai ho a pat na chu lenna na chut ho a chu koima um lou na, ahilou le nangni bou na. Oh, passenger dang chu um e. Passenger hilou in, nang tun, nangni min ngaihtuah tur maw. Min buaipi. Um lou e. Chuan hei lai ah chuan in nula pahnih hi an mikhual chiah, mikhual ang hian an awm ve deuh hlek a, an zakzum deuh hlek a. Chu chu Israel an ni ang an tia. Israeli nula ni dawn hi kan tia kan hmelhriat biak ve deuh. Mahse, anni pawh khan lo zak ve deuh bawk si nge, an ni lo nge, min ngaihsak bawk lo a. Tiang khan. Au ti ahile, tun na lhun uva chu, na lungthim a ipi um am, na lunggel a ipi um am, Israel a lhung ta ti na het nam ahilou le, ipi ti na het nam Israel ahi chu na het nam. Tia ka lhung ta chuan a hriat theih vek a maw. Tel Aviv kan thleng ta a, Ben Gurion. Kan thlen chuan, chawhma lunch ei hun hma deuh khan kan thleng a. Tichuan kan hawi vel thin a, min lo ngaihsak tur a awm kha, kan beisei a maw. Mahse, engmah awm si lo. Tumah min han ngaihsak tur kha an awm si lo a. Kan a tawp thlengin, passenger kan chhuah fai vek thleng khan a hnung thleng, a thleng khan kan awm a. Tah chuan min rawn ngaihsak tu an awm loh avangin kan han chhuak phei kha, pawn gate bulah khan min lo englo ta a, thlawhna counter a awm a. Tah chuanin min han record vel a, kan hming chungah tah chuan, enge, in family name, hming han tia kan sawi ve a, Gideon Ray. Family name. Ti khan Ray ka tia. Chu ka rilru a awm sa nia. Simon-a kha a buai deuh a ni. Simon-a kha an tih khanin Simon an ti a. Surname le an tih khan. Tila a ngawi ta reng a. I pa in Menashe tiin kan surname Menashe a ti deuh kha ka ti. Ka kha a pu duh si lo a. Menashe ti kha. Mahse, an en reng a, a va mak ve na ti deuh kha, mahse, Gin na ti ta ni chu. Tlai deuh takah chuan, a tlai chuan Gin na ti ta. Chuan Gin kha an pu ta reng a ni chu, Simon Gin ta reng a ni. Gin kha a pu lampang hming a ni chu. A pu, maw. Ahile, na lhun uva chu, Rav Avichai Lenmi ho, Oh, tikhan mo. Tikhan in, taxi chu kan han la ve ta. Pa pani hian nia, taxi kha, pa pani hian nia. Israeli aniang chu kan ti mai a, tikhan, lawm em em in Holy Land, Holy Land kan tia, kan Holy Land, Holy Land han ti ve kha, an nui ve vak lem lo a. Chuanin, an awm dan hi, an awm dan hi, Arab an niang a kan ti ta ni chu. Arab kan lo ni reng sia maw. An lo hlim, min lo hlimpui ve hauh lo. Tah khan, hreawm kan ti alawm, engemaw chen chu, hmuaktu awm kha, kan neih ka lo beisei ve a, mahse, min hmuaktu kha an awm em em a, an awm. Tichuan Menachem Kornowitz nia, min hmuaktu maw, sipai major lehnghal, captain chung hi nia. Chumi leh a thianpa nia. Kha min lo hmu zo lo ni chu. Airport ah khan. Oh, ama airport a hung tho na? Oh, an lo thleng tho. An lo thleng tho, min hmu zo lo a. Engti tiang nge, tu pawh chu ka hre lo. Tichuan, Rav Avichai address kha ka hria. Tichuan, taxi pu te pawh chuan min zawn pui rei lo, rei lo te ah kan thleng nghe. Beit Vegan, Beit Vegan ramah, vengah. Tichuanin, chu sipai pahnih chuan Rav Avichai hnenah chuan, kan bo lo. Khitah, Mount Herzl veng lamah, anmahni veng leh zual mi chu Beit Vegan a nia. Tah chuanin house number chu 22. House number 22, floor, third floor tih ni maw. Kha kha kan hmu thuai a. Tichuan Rav Avichai leh a thianpa nen chuan kan inkawm chho ta a. Amah pawh kha a phur nasa mai a maw. Tichuanin kan inkawm hnu rei vak lo ah chuanin min hmuaktu te chu an lo thleng ve leh ta. Menachem chu an lo thleng ve leh ta, an silai pai lai nen khan sipai form nen an lo thleng rup mai. Kan zawng nasa lutuk chuan airport ah khan. A lo tia. A pawi ka ti khawp a. Tichuan, A first a na bol u ipi na, sipai a na pan u na, ahilou le. Nang chu sipai a na pan lou pi na le. Nai, keimah chu chang chiah lo ve. Ahile ipi na bol, yeshiva na um na, ahilou le. Kan thlen hlim in maw. An, englo a, kibbutz ah. Kibbutz ah ipi na zil sah pen u vam ahilou le. Ulpan. Ulpan a na. Hebrew ulpan a min dah. Oh. Chule a kikhop dan te vel, Oh, nia. A sidur man dan ho nan hil u na. La te chuan, kibbutz ulpan ah chuan, ulpan nge nge chu ulpan ni phawt mai a. Hebrew hlir class a nia. Chuan kan American an tam mai. American student kha maw. Hebrew zir kha. An tam mai kan class pui te kha. Foreigner deuh vek an ni. France te, Europe, London a. Chuan khanin, kami kibbutz kha American ni deuh vek an nia maw. Kibbutz neitu te kha. A nuam kan ti khawp mai. Ahile, Pu Re, hahsa Chi ahahsa deu e, chi vang hi anom mo deu e, nati ho um a le Israel nalhun jou a. Hahsa nasah pen khat hin sei ti. Nuam mo nalai bak chu ka nei lem lou, kan standard te loi nang lou keini, India hmarchhak te len kha chun mo. Nuam kan ti ang reng viau zel a. An hall a, Dining hall a te chaw kan ei a, kibbutz a te chun dining hall. Ui kan chu. A rual hlir mai khan. Chhungkaw lianpui ang khan ni mai maw, family lianpui ang khan ni mai a. Kan ton ngai lou thil vek kha lia, nuam kan ti khawp mai. Hreawm kan ti lem lou. A hoti ahile, Pu Re, Israel a na um sung mong mong chu kum ijat ham, kum khat na? Kum ni. Kum ni na. Ahile kum ni sunga chu Rav Avichail ho to. Oh, ti chuan maw? Na kithujah jing u na, ahilou le na kimuto jing uvam le, chuan. Kum ni chu ni ve hram hram a. Rav Avichail a min rawn tlawh zeuh zeuh, min rawn visit zeuh zeuh a maw. Tin, Menachem a pawh chuanin sipai officer pawh chuan min rawn tlawh zeuh zeuh ṭhin bawk a. Tiang khan Binai te an lo awm tawh bawk a, Mizo nu. Kha kha. Mizo um ta? Aw, Bina chu, keimahni kum khat deuh thaw an lo awm tawh. Ole Khada sawn nia maw. A pasal kha Juda a ni tlat a. Bombay Juda a ni. Okay. Malsawma farnu. Benjamin a, kan President Benjamin a farnu. Ahile, a masa penpen chu numei, a lhung masa penpen chu numei ti dan a chu na. Keimahni Menashe member hrim hrim a chuan ni e aw. A ni mai. Keini a lo thleng masa. Tua ama hoiya che ngai lou le um nalai e. Kiryat Gat a. Kiryat Gat a an um. Chu chu a pasal kha Juda a nih vang khan maw. Ngaihṭha takin lo awm a, Jews tih ang khan lo inngai a, lo nia maw se. Bombay ah pawh Jew tiin min ziak alawm, a tia, mahse, giur inngai, in la ingiur lem lo a maw, ka giur lo. Giur ka ngai tawh lo alawm. Jew tiin min ziak alawm, a ti ve a. Jew citizenship khan Jew angin min ziak ve a tia. Ngaihṭha takin lo awm reng a, lo ni der si lo. Tlai khaw hnuah fate neih duah tawh hnuah khan an giur leh tho si a, heta pawh. Ahile, Pu Rei, tun kum ni na um jou a chu in langa na hung pawt kit ta chu na le. Yeah. Ka pu, ka pa Thangkang toh ka kihoulim dan a chu, na hung pawt jou jou a chu, Khazan na hi char char ahi ati chu aman. Oh. Ni e. Oh. Manipur a chu. Ka lo hawn hma, ka lo hawn hnu kha chuan, tikhan, keimah kha ka ni deuh ta mai a. Ahile tua nang chu, kum ijat tabang eide, na hung kile jou a chu, kum ijat sung chu Manipur a Khazan na hi a, na pan sung chu kum ijat vel na pan ham? Kan kal hma zawng kha a ni mai maw. Kan aliyah hma zawng kha nia. Chu chu kum 10 vel, kum. Ai, ka rawngbawlna hrim hrim kha maw. Community rawng ka bawl a, ka Khazanna hrim hrim kha kum 20 tan deuh mai. A la ni. An aliyah ta a maw. An aliyah ta, kan mipuite an aliyah group hmasa, batch chumi, batch chumi, batch kum leh chu kan ti. Khang chung, batch engzatna nge, keima fanu te pawh an thleng tawh a, Israel ah maw. Chumi hnuah chuan keimahni chhungkua chu min ti ve chu, Rav Avichail in a rem ti lo. La awm rawh, min rawn ti zel chu. Mipuite la enkawl rih rawh, min ti zel chu, chu lo. Nang khat, nahung kile jou a chu Manipur a na um phot na. Oh, um phot a. Chuan. Chi jou a chu Mizoram a na che na. Mizoram a pat na Israel a Aliyah na bol na. Oh. Ti chuan Mizoram a khan Chief Khazan in min promote ma. Mipui ten min rawn, Chief Khazan min ti ta. Tah chuan Manipur ah nen khan a ve ve in Chief Khazan in ka awm a. Ti hian Manipur ah pawh ka kal a, Mizoram pawh ka kal a, ti khan ka chhungte hi meithai ang an ni mai. Keimah hi chu maw, kan khua Kawnpui le kan thenawm khawp e. Kan fapa tlanbo lo hawng leh ta ni maw, an ti mai. Fapa tlanbo min ti mai. Chu nia. Chuan, Manipur ah pawh chuanin an sawi ta mai mai la maw. An inthenna kha a hma deuh khan a lo awm tawh sia. Khami inthenna khanin, he lama keimahni lampang kha chu kan biak in te leh kan hming pangngai United Jews North East India tih kha, kha kan hming hmasa ber a ni maw. United Jews North East India tih kha. Khami kha kan inthen te khan tu zawk nge chang ang hemi hming, kan hming hi tuin nge la pu zel ang tih kha question awm ta. Mahse, pawisa ba kan nei ni chu community khan cheng 2000 pawisa ba sum ba kan nei a. Chu chu kan hotupa, President Benjamin-a sum chu a ni maw. Chu chu hemi rul theitu zawk zawk hian hming kha chu United Jew kha chu an pu mai ang chu, an ti maw. Tah chuanin keimahni kha kan tam zawk sia. New Bazar, Churachandpur khang vel kha. Keimahni lam kha kan tam sia. Hei, Jonathan Tothang te ho hi. Heng te Jeremiah, heng to kan ni vek a, pawl khat kan nia. Kan ṭhahnem sia, anni kha chu, T. Daniel te lam kha chu, tlem te Tuibuong ah khan an awm na. Chu chu. Mahse, kum 2 khat, chu kan inthen aṭang kum 2, kum 3 vel kha chu an ral zo tawh a. Tichuan, T. Daniel a ni te pawh kha, a ni teng te pawh keima kan biakin ah khan an rawn khawm leh ta vek a. Tiang khan an rawn pe leh ta. Chu thil awm dan e. Chu thil a ṭhat loh lai ka sawi mai mai, mahse, anmahni ka dem lo a ni lo a maw. Anmahni ka dem lo a, thil awm dan ka sawi mai mai. Chuanin, enge. Tia chu Mizoram a, chi zo a chu Mizoram a na chi. Oi, anmahni family khan min rawn awmpui ve rawh se an tih khan, kan zuk awm ta a, kan awm a kum 3 ni se tih te. Riat kua kan chhuk a maw, 1989, Aizawl ah. Tichuan, kan lo awm ta zel a. Khami kan chhuk kum chiah khan Israel a kal tur khan thalai khan Sharon te maw. 89 ah kan chhuk a maw. Kum tawp ah. Tichuan khami kum chiah khan 89 a tawh, a tawp lamah khan first group thalai kan thawn ta ni chu Israel ah. 89. 89 a for Aliyah awm kit na. Oh, Manipur ah kim khat, Mizoram ah kim khat. Tiang khan. Chung te te chu, an hming a khang tung tung kha chu ka theihnghilh deuh tawh maw, kal mi zawng kal. Chuanin group hnihna tih kha, batch hnihna kha, kha kha batch hnihna kha chu 92 ah. 1992 ah. Batch group hnihna. Thawn leh ta. 92 a batch ni pa na. Au te le Pu Rai tun, nang Avela, achai, nache kum Israel a ani veina chu iti kum a nache na? Keimani chungkua mo. 97. 97. 1997. January. Three le ton chu kum 20 don to he, kum 19. Avel nina a, avel nina a nache chu, nang chu nervous ta hi ve ta chu na nom sa, ache kha sa ta nei in na. Shavei Israel hian. Shavei Israel hian. Ahile, Pu Rein, in dom ta leng. Israel a na hung uva chu, hoilai nan chen u, na Kiryat Arba lang mama na chen u ham, ahilou le lai, Gush Katif ma na chen u. Oh, Gush Katif a boi a chu na hung kichon doh u ham? Ni. A boi tak a khan kan chhuak ngai ta. Tam tak chu ka chhuak lo ang an ti maw. Mahse, force ni ta deuh a. Force deuhin sorkarin an rawn ti ta. In chhuah loh chuan, chuti khati a nia, an ti ta. Keini kha chu thu kan awi a. He lam, hmar lama kal ho hi chu maw. Thu kan awi, sorkar thu kan awi a. Ti. Kei chu. Kan hnampui te pawh, kan hnampui te pawhin mi luhlul, misual group mi ti alawm. Bnei Menashe tho te pawhin. Gush Katif a awm khan. Chhuah an duh lo a. Chhuah an duh lo. Chhuah kan duh si a maw. Sorkarin chhuak turin min ti tho si. A pawt ho chu mi phalo a tiu. Aw, aw, aw. Misual. Tia. A chu chu, mahse kan pawt rual vek tho le si. Opinion kibang lo mai mai che ne. A nunung kha chu sipai an pawt chhuak tawh a. Chia patna chu Afula langa hin hung kichon u. Nia. Kan chhuak rau rau a nih dawn chuan Galilee bial hmar lamah kan duh, kan duh zawk, kan ti tlat mai ta, kan duh ta. He lampang hi kan lung a leng a maw. He lampang hin kan rilru a la, a la tlat. Gush Katif a kan awm lai chuan, Gush Katif a kan awm lai chuan ka rilru hi a feel lo reng reng a maw, nuam ka ti lo tuk. Tikhan kan pem kan tuk a liat ta mai pawh ka inchhir deuh rum rum a. Dik tak chuan. Boundary chi khu lang, chi lang vang ho chu neo khat. A nopmona um deuh in na. Boundary val in. Lang hi chu a nopna khat um in na sei banga chu, neo khat peace deuh na. Gaza bial kha, Gaza ti thei khan ni, Gaza bial khan ni ve tlat mai maw. Ke. Khawl vek a ni lei hi maw, leilung hi khawl vek a ni, lei tak pawh awm lo. Ahile, i houlimna hung sot ta in, Pu Rei jong a damlou sasa ahi in. Nangmah ni duh chan chan a ni mai kan, keimah chu ka tui khom mai maw. Tui pawh rawn pawh sa chu, ni la hma lo. Ni than. Ni than te chuan in thalai in nia. Ka sei banga chu ama hi mi fel ahi in, a story jong a sei ta in, i nang um man lo khop hi la, ta hi, sah le lhang Mizoram hin lang, Manipur hin lang ta chu ana kipei ahi in, tu chan a jong hi, interview diu ka kihou nau hi lha khat lang ahi tan, ama a boi toh kei ka boi kit toh kut ho ho ong hi le ka kisuhtu thei lou ahi in, ama jong happy a ana sei nom hi in, achaina langa chun an seidoh in, ama jong neo khat damthei louna lang, hospital chi vel vel ho ana nei in, adamthei ta hi in, ahan jong ahan tan, ana kivai neo khat, Ana kivai gei jep hin, ana kibol e, nang kum 3 masang vel chun ana kibol e, nom a nom ding hin, ahat na hat nalai ding hin. Hijongle tun, ama jong adam thei ta hih in, ana ve jouse, nupi jouse, khosunga kho jouse in damlou taopehna inei jiuvin, Tehillim sim ho le adamlou ho ahijongle, Pu Ray jong hi ana min het utin, ama ahung dam thei a, Hashem in adam ding kum chan eidampi uva, ahi theina dingin taonan geldoh jing ute ti pa chu kahin sei hin tin, tun Pu Ray in a last a khangthah te ho, Israel a um te hita hen lang, mipi jouse hita hen lang, ipi asei nom am, a last message a asei nom nom na. Pu Ray in advice hen lang ipi hijongle asei nom pa chu hin sei in tin, ti chu ihun chainau tuni lha a, ahun chaina hitan tin na. Ka rilru a chuan Manipur a unaute a hei tam tak an awm tawh loh hnua rawn pe thar te hi chu a tam zawk zawk an ni tawh a. Heni chuan min hre pha tawh lo a ni. Chu chu, amaherawhchu, hei keimah ina ka hriat loh te pawh hian han inbiak hianin, tunge i hming tia han min zawh te pawh hian Gideon Ray ka ti, ka hria che an ti zel. I hmel ka la hmu chiah lo, mahse chanchin chu kan hre em em an ti zel a. Tam tak pawh hian maw. Kan lo awm tawhna hnu te a lo nia, a hmingin hotu lam te kan lo ni ve na. Ka hming hi chuan lo hre ve hrim hrim a, tam tak hian. Ka lawm a. Nia. Ai upa te, mi hmasa te zahna chang an hria maw. Ka vote an pe ve a Manipur ho chuan. Nia, tiang kha ka lawm khawp a. Hei, Golden Jubilee te pawh kan lo rap thleng tawh a, reng mai a. Pawl kan dinna maw. Bnei Menashe kan, pawl kan dinna te, Judaism kan lo luhna, thuthlung kan lo vawn channa chiah chiah kha, a cham 60na lo, kum 60na lo thleng ta a. Chuan, Aizawl lamah pawh an hmang dawn a hei. February ni 1 hian maw. February ni 15 a mi kha. February ni 1 hian an hmang dawn a, Golden Jubilee, Aizawl ah. Tah pawh chuan, hetah phone ah thu rawn sawi la an tia, min ti nghe nghe a, mahse, phone vel te chu, signal te pawh lo awm lo thut thei a maw. Ka ti kha hian chuanin hei a bu ka nei a. Hei hi. Hetah hian ka ziak vek a, ka ziak hi, hemi copy tur hian kilama a thla ka la a, vawiinah khan ka panun kan thawn a maw. Chutah chuan a hman, an hman, an lawm ni ah chuan an lo chhiar tang a. Chumi chuan a ṭha mai. Chuan tuna mi te la awm te pawh khi Aizawl, Mizoram, min hre lo vek an ni tawh. Kan hriat loh te vek an ni tawh, tam zawk chu. Amaherawhchu keima nau te an la awm a. An la awm a, chhungkaw lian deuh tak an la awm a chu chu. An hmanrua ber pawh Chebi pawh hian a vah vel an zawng zawng a, Mizoram, Manipur an tlawhna te pawh chu ka tupa chuan a motor in a hruai char char a ni. Tun pawh han kal leh dawn ta a. Tun te pawh chuan Manipur te pawh han hruai leh dawn ta chu, ka tupa chu maw, ama car bawk khan a hmang leh char char dawn Chebi hian. Tiang khan. Chutiang chuan, mi khawvel mihring tih dan, mi changkang chin tawh te chuan mi tih dan chu, Jubilee em em te chu an hman ve chu kan phak tawk te te ah chuan neih chi chu a ni, a va tih chi dawn e aw te ka ti sia. Chuan Manipur lampang chhuak hian Rotna a um don lou hmel a hi a liam ta. Kum ni ni le to ni Manipur phei chu Jubilee kum ni, Golden Jubilee an, a lo thlenna kum ni a la pel le to. Chu ni. Mizoram a ro chun Lungdai ro chun kan Judaism kan din kha January ni 18 a nia. Tun January 18 chiah kha ma. A champha anniversary chu nia. Chuan mahse, February ni 1 ah hian an hmang dawn ni chu, an celebrate ve dawn ni chu. Khang vel kha, engemaw a mark, a mark na, chhinchhiahna mark kha maw. Engemaw chu tih lan ve tan chu tha ka ti khawp ang nghe nghe a. Manipur pawh ni, bai in. A ropui a. A bul tanna ber kha Judaism hi thuthungpui kan luh tan ni chiah kha a ropui ka ti a, vawiin thleng hian. Israel lungpui, zawlnei, Mizo zawlnei lar ber chu Pastor Chhawna a ni maw. Pastor Chhawna chuan a inlarna bu te kha mi zawng zawng an chhiar a, vawiin thleng hian an la ngaisang vek a ni. Chu chu kha Pastor Chhawna inlarna kha Israel lungpui, chatuan lungpui a lo, van atangin a lo chhuk a, a thlawk kual ta a. Mizoram dung leh vang zawng zawng a thlawk kual ta a. Khatah khan thil hriatna nei ve bawk kan Judaism pa in, Vairengte khua in. Chu chuan a lo hmu lawk ve bawk a, khatianga inlarna anga thil hmuh nei ve bawk a nia chu, Pu Siama chu, Eliazara. Chu chuan chhun lai te pawn a hmu ta, chhun lai lo, a chhunah hian zan ni lo a maw. A hmu ta a ni chu. Israel lungpui, chatuan lungpui lo thlawk, a lo thlawk e ti ta a hmu, chuan a hmu a ni. A nupui fanau te ko chhuak a, rawn thlir ve ro a tia ko pawnah, an kawt laiah an lo chhuak a, an hmu ve thei si lo a. Amah chu, "In hmu lo maw?" te khi thlawk, thlawk, thlawk e, kan ramah hian lo tum dawn nia ka ti a, ka lo phur em em te. A pel ta zel a. Khitah, e lo, hmarchhakah hian Manipur-ah tum ta daih a ti. Chuan Manipur-a tum khan, ka chal hi ka dawm fawng fawng a, pawi ka ti khawp mai a tia. Mahse, a nakin lawk chu mini la la chuan, hetah Manipur tang khan lo thlawk thla leh a, Mizoramah a lo tum ve leh ta chu. Chu chu Sabbath Church of God reng reng, Sabbath kha Seven Day chu Seven Day ni, hei chu outsider a ni. Hei chu Israel nena in concern lo a. Mahse Church of God erawh hi chu Israel concern ngawt, Zion concern vek an nia. Chu chu keimahni pawh kan rahbi hmasa a nia maw. Khami step hmasa kha ni ta tang khan Judaism kan lut theuh a nia. Chuan kha kha a lo dik chiah zel chu. Manipur khan kan hmasa kan ni zel. He thuthlungah chuan Manipur kan hmasa zel a, a next chauhah Mizoram an thin. Chu Sabbath Church of God pawh hi ni se Manipur-ah kan lo fawt serh hmasa zawk a, a hnuah Mizoramah an pakai ve leh ta chauh a nia. Tichuan Judaism thuthlung dik tak pawh Manipur-ah bawk a lo sawhkeh hmasak ber a lo ni ta, kan lo ti hmasa a. Chu zel chu nia. Mak deuh a si, chu chu nia. Awle, hetiang thil in rawn ti hi chu ka lo ring pha lo a, ka lawm khawp mai a. Khang vel thusawi te, khang te kha thil kal tawh tih thar lehna kha nia maw. Chu chu thangthar ten an lo hriatna tur te lo ni ta. In thil tih hi a ropui ka tel, ka lawm, ka beiseina piah lam a nia chu. Chu chu mi hmasa te bul tan tu te nawh loh chuan tinge an ta ang. An tia. Mi thenkhat tam tak chuan an ti ve tho bawk a, chu chu keimah mimal phei chu ka dukin ropuina leh ja umna lampang chu a chan ka ti pon chuang lou a. Gideon a hi um lou ta se chuan helai ram hi kan thleng tak tak pawh ka ring lo e ti hi an tam asin. Chuan an ti a hi a um fo mai chu nia. Kei chu ka fel lo a maw, mi fel ka ni lo a. Mi thil thiam thei pawh ka ni chuang lo a. Mahse, ka inpek zawhna hrim hrim khan mi. Ka inpek zawhna hrim hrim khan ka atchilh ve a. Ka addicted ve a, thil tiang lang, Pathian lam rawngbawlna lamah hian, kan Juda lampangah hian, ka lo inpek chak, ka lo inpek ve em avang khan. A kil a lung pawimawh kha ka ni ve mai chauh a ni. Chu chu a nia. Chawimawina leh ka tianga inti, inchawimawi tak buh buh pawh ka beisei chuang reng reng lo a. Ka tiang kha chu ka fel ka ni lo a. Mahse, Lalpa Hashem hianin min hman duh le ve vang hian, hemi atana min hman duh ve vang hian, khawimaw lai kil ami kha min rawn kai chhuak a ni mai. Pa Hashem hian maw. Chuan Aizawl kawtthler, Dawrpui veng lai lun em em mihring an insul vut vutna, inlehpelh vut vutna Dawrpui kawtthler ah hetah, hei, englo awm hi, Madrid a awm hi maw, kal mihring kal bik. Ka taka inpelh vut vut lai khan, helai ka mi tawh pakhat khan, helam zawnga lo kal khan, kei saw lam. Ngawi teh, tlangval, lo ding lawk teh, a ti a. Khawimaw i kut kha? I kut kha khawimaw kan en zawk a ti, ka kut kha ka phar teng a en a. Khai, aw, a ti a. Lal Davida arsi a chuang kalh mai a, a ti a. I vannei hle mai a ti ringawt a chuan. Awle ka lawm e, kal leh mai rawh a ti a. Kan kal leh ta, kan inpel leh ta mai a. En chu ka va en zui deuh hlek a mahse, pa fel tak hmel, fin hmel pu tak a ni chu. Chu chu hmana, hman deuh khan Chevi in a rawn, mi pakhat a rawn lenpui a. Chu chu a rawn lenpui kha rap a ni ve tawh a. Chu chuan mi hmu a duh tlat mai a, a rawn hruai a Chevi in. Kha kha, rap a pi kha a nupui fanau te pawh ka kal ṭhin a. Rap a pi kha a nupui te a sawi sawi ṭhin te a. In zu kal hmasa kha khan a sawi sawi ṭhin te a, ka hmu ve chu te a. In bul ṭanna te, in history tlem min hrilh rawh. Ka lehkhabu ka siam dawn a ti a maw. Chu chu ka duh em em a ni. Min han hrilh rawh a ti a, chuan khami mi pakhat ka tawh a, Davida arsi a chuang i kutah hian a mak hle mai a ti a. Ti kha ka hrilh em aw. Mak a ti kha, khai. Navi Eliyahu nih chu, anih chu, anih chu, a ti nghal. Khatiang khan min thlan lai chuan, Lalpa Pathian min thlan lai chuan, fel e fel lo ve ti khan, ka inpek zawhna leh harsatna nei lo a ka han zin chhuak leh mai ṭhin, nupui fanau te kan kalsan awlsam em em mai ṭhin ti kha, khang kha a ni mai zel a, chu chu ka hun lai ah chuanin chutiang chuan, englo harsatna nei ṭiak ṭuak ka pen chhuak hlei thei lo maw? Ang kha chu ka ni lo a. Chulai chuan Pathian Hashem hian min thlan lai, min hman duh lai khan min hmang ve ni mai. Chu chu tun hnu zelah chuan a ni tawh chuang lo a. Hetah hian kan hahchawl tawh a, helai kan awm tawh ni mai a. Aile. Awle. Kipa um in, pure kipa um in, toda rabba. Khatiang te. Hichan chun, in rawn hre duh a, khatiang vel in rawn hre chak a maw. In ti lawmawm em em a ni, nangni pawh in fel lutuk khatiang kha. Kei jong ka kipah in, Pu Rei toh ka kiho a chun, ka nervous thim in ka phone a chun, ei vang a chu aman hoi tah in ei houpi in, chia chu, chi interview pa ile ka ka kihou hon pa hi hung lolhing thei in tun, achaina na sim utin tun ama hung afel mama jing nalai in, Pu Rei tua hi kum ijat nahi ta? 85. 85. 86 running ahi tan. Afel mama jing in kum 70 ahile mi hi achao lang ahi tan, ama 86 running ahi in. Fel mama jing nalai in. Ahetna ho. Tun, akum ho, achet chet chu asei thei jong tampi um nalai in afel mama jing in, hun sotpi che tai jeh a chun, ei jong kihelou thei ahi in, aman tamtah eiseipeh nalai uvin, hichan chu ikihou thei u hin tin, tun, tuma ban le seinom inei ahile, Pu Rei a dinga chu part 2 le, part 2 hung um thei, ibol kit diu hin tin, ahi thei ahile, kholou, kihoulim lim mai ding hin tin, hichan chun ana chai un tin, ave jouse, achai chan ana vetpeh jouse, nabon uvin, kipa thu kahin sei, kakipah e.